Hola amigos de YouTube, soy Aaron Anime XD y bueno, hoy les voy a mostrar un bug que me pasó en mostrarles un bug. Es como un misterio porque me quedé medio perturbado porque no sabía qué pasaba. Voy a fijarme si tengo todo el volumen porque es algo que tienen que escuchar sobre la habilidad especial de General Darmit, que es Arremetida Draconiana. Bueno, ahí se está acabando. Si escuchas bien, es un ruido de niña en su habilidad especial. Pero no sé por qué 3 veces nomás lo escuché y después me fui a Instagram y me fijé y era verdad. Y yo lo busqué por YouTube y todas partes y la verdad que no lo encontré por ninguna parte. Ahora mismo está la partida de mi hermano, así que voy a pausar el video hasta que lo ponga. Nos vemos en un segundo. Bueno, ya estoy poniendo la cuenta de Facebook. Hay que esperar a que se cargue, así que hago otro corte y vuelvo cuando se cargue todo. Bueno, ya estoy acá en el Instagram, así que acá está General Darmit. Lo estoy poniendo. Quiero que escuchen muy, pero muy atentamente al ruido de General Darmit. Bueno, acá les voy a mostrar lo que hace la especial de Arremetida Draconiana. Y escuchen cuando General Darmit tira su espada al piso, porque ahí es cuando hacen ruido de niña. Escuchen bien. ¿Lo escucharon? Lo voy a poner 2 veces más para que escuchen. Justo acá. La verdad que es muy raro y nunca lo vi en ninguna parte de YouTube. Lo busqué por todas partes y no lo encontré nunca. Bueno, eso era lo que les quería mostrar. Comenten si qué les pareció lo que pasa y bueno, ojalá de que les pueda gustar mi contenido. Chao.